Maman, rasons-la. Cracha Martha, les yeux brillants d'envie, la voix tremblante d'une jalousie brute. Maman Martha, appuyée contre l'embrasure de la porte, les bras croisés, esquissa un sourire lent et calculé. Ne t'inquiète pas, ma fille, elle verra l'autre facette de moi. Son ton était lourd de malice, porteur d'une promesse de cruauté à venir. La pièce s'assombrit un instant, mais le complot dans leur cœur brûlait plus vivement que le feu. Helena était l'incarnation même de la grâce dans le petit village de Cuador. Sa beauté semblait touchée par les cieux, mais c'étaient ses cheveux, longs, épais et ruisselants comme une cascade de soie de minuit, qui capturaient le cœur de beaucoup. Quand elle marchait vers le ruisseau à l'aube, le soleil semblait danser sur ses mèches. Les enfants arrêtaient de jouer juste pour la regarder passer, et les femmes, bien qu'elles tentassent de le cacher, murmuraient que Dieu devait avoir pris un temps supplémentaire pour la façonner. Chaque jour de marché, des admirateurs se rassemblaient sous le grand palmier, feignant de vendre des ignames ou du manioc, mais en vérité, attendant un aperçu d'Helena. Certains venaient avec des cadeaux, des tubercules d'igname polis et empilés soigneusement, des paniers pleins de racines de manioc ou même des tissus tissés avec l'indigo le plus brillant. Chaque prétendant espérait gagner son cœur. Mais Helena, bien que gentille et humble, les éconduisait doucement. Elle parlait calmement avec un sourire qui ne rabaissait jamais personne. « Vous êtes aimable, mais j'attends toujours ce qui est juste. » Car bien qu'elle fût admirée, elle n'était pas désespérée. Elle ne désirait pas seulement la richesse ou le statut, mais un amour aussi vrai que la lumière de la lune par une nuit tranquille. Derrière sa beauté se cachait une histoire sculptée dans le chagrin. À seulement 10 ans, Helena perdit sa mère bien-aimée, qui avait été son ancre et sa source de réconfort. Le souvenir de ce jour vivait toujours dans son cœur comme une plaie qui ne guérissait jamais, les pleurs, l'enterrement précipité, le silence qui s'ensuivit. Son père, Monsieur Hollow, resta brisé et seul. Il ne tarda pas à se remarier, introduisant Mama Martha dans leur foyer. Ce qu'Helena espérait être une seconde chance d'affection maternelle se transforma rapidement en chaîne de cruauté. Le sourire de Mama Martha n'était que pour Monsieur Hollow. Pour Helena, il n'y avait que des paroles dures et des corvées interminables. Elle frottait les sols jusqu'à ce que ses mains boursouflent, portait de l'eau jusqu'à ce que son dos lui fasse mal et recevait les restes de nourriture après que Mama Martha et sa fille Martha mangeaient à satiété. Dès que Monsieur Hollow voyageait dans le village voisin pour commercer, Mama Martha révélait sa vraie nature. Fille paresseuse. Claquait-elle, même si Helena travaillait depuis l'aube. Tu crois que la beauté va cuisiner la nourriture dans cette maison? Bouge plus vite. Pourtant, Helena endurait tout cela en silence, son esprit doux restant intact. À l'âge de 22 ans, elle avait dépassé la fragilité de l'enfance. N'étant plus la fille timide qui pleurait dans un coin, elle se tenait droite, sa présence exigeant le respect. Sa souffrance l'avait forgée en une femme à la fois audacieuse et confiante, avec une force qui brillait encore plus que sa beauté. Et c'était cette force même qui rongeait Mama Martha et sa fille Martha. Peu importait la finesse avec laquelle Martha s'habillait, peu importait combien elle se maquillait les lèvres ou se parait de perles, elle ne pouvait jamais se comparer à l'éclat sans effort d'Helena. Les yeux des villageois se tournaient toujours vers Helena en premier. La jalousie devint leur compagne constante. Elle la détestait non pas parce qu'elle leur avait fait du tort, mais parce que son existence même était un rappel de leur propre médiocrité. Mama Martha se sentait particulièrement menacée. Comment une fille qui n'était pas de son propre sang pouvait-elle éclipser sa fille à chaque tournant? Chaque jour, leur envie mijotait comme du poison jusqu'à se durcir en haine. Un matin lumineux, le battement du tambour Yoruba résonna à travers Cuador. Son son profond et résonnant n'était utilisé que pour les annonces importantes. Les villageois se précipitèrent sur la place, la curiosité bouillonnant dans leur cœur. Le crieur public, sa canne levée, cria d'une voix qui portait à travers le rassemblement. « Écoutez tous, écoutez. Par ordre de son Altesse royale, le prince Adirka cherche une épouse. Il choisira parmi les jeunes filles de cette terre. Toutes les filles célibataires doivent se présenter au palais royal pendant le festival à venir. » Une vague d'excitation submergea la foule. Les mères serraient fermement la main de leurs filles, imaginant déjà des mariages royaux. Les filles poussaient des petits cris de joie, ajustant leurs cheveux et rêvant de robes de soie et de couronnes incrustées de joyaux. Les pères chuchotaient de l'honneur que leurs enfants deviennent reines. Tout le village bourdonnait comme une ruche dérangée. Chaque enceinte, chaque coin, le seul sujet était la recherche d'une épouse par le prince. Martha, ainsi que ses deux amies les plus proches, Ada et Jamaka, pouvaient à peine se contenir. Elle se peignait les lèvres en rouge avec de la teinture de noix de cola,
s'entraînait à marcher dans la cour et passait des heures devant des miroirs brisés, se tournant d'un côté et de l'autre. Mais la confiance de Martha vacillait chaque fois qu'Helena passait. Malgré tous ses efforts, sa beauté ne pouvait éclipser l'éclat naturel d'Helena. Les villageois aggravaient la situation. Des murmures circulaient selon lesquels le prince remarquerait sûrement Helena en premier. L'amertume tordait la poitrine de Martha. Un soir, alors qu'elle était assise avec ses amis sous l'arbre à cola, elle parla entre ses dents serrées. « Ne voyez-vous pas? Si Helena se tient parmi nous au palais, aucune de nous n'aura de chance. Les yeux du prince la trouveront et nous oublierons nous autres. À moins que... » Elle fit une pause, ses lèvres se recourbant en un sourire rusé. Ada se pencha. « À moins de quoi? »« À moins qu'elle ne disparaisse du tableau, » dit Martha, sa voix dégoulinant de venin. Ses amis échangèrent des regards anxieux mais ne dirent rien. Elle savait que la haine de Martha pour Helena était profonde, alimentée quotidiennement par les murmures de sa mère. Alors que l'envie bouillonnait dans le cœur de Martha, le reste du village adorait Helena encore plus. Partout où elle passait, les enfants se rassemblaient, scandant joyeusement « Princesse Helena, Princesse Helena !» Ils chantaient, dansant en cercle autour d'elle. Certains cueillaient des fleurs sur le bord de la route et les glissaient dans ses cheveux, riant en la déclarant la véritable épouse du prince. Helena, toujours humble, riait doucement et se penchait pour toucher les joues des enfants. « Allons, mes petits, je ne suis pas une princesse, » disait-elle, bien que sa présence lumineuse rende ce déni presque incroyable. Pour les villageois, sa gentillesse, sa beauté et sa dignité étaient inégalées. Pour Martha et Mama Martha, chaque compliment adressé à Helena était un autre poignard de jalousie transperçant leur cœur. Et ainsi, tandis que le royaume se préparait à la joie, l'envie se préparait à la destruction. Dans la maison d'Olo, même l'heure des repas était un champ de bataille silencieux. Mama Martha refusait de laisser Helena partager sa marmite en argile. Elle disait toujours, « Une belle fille ne doit pas tremper sa main là où ma fille mange. » Ainsi, le foyer était divisé en deux. D'un côté, Helena préparait ses repas avec soin, cuisinant souvent avec son père. Elle pilait l'igname jusqu'à ce que ses bras lui fassent mal, broyait les graines de melon en une pâte lisse et remuait la marmite de soupe jusqu'à ce que l'arôme emplisse toute la cour. Son père, Monsieur Olo, aimait énormément ses repas. De nombreux soirs, il disait avec un sourire, « Helena, ta main est bénie. La nourriture a un goût plus sucré quand elle est faite avec amour. » Ils s'asseyaient ensemble sous le manguier, partageant rire et joie tranquille en mangeant dans le même plat. De l'autre côté, Mama Martha cuisinait pour elle et sa fille Martha. Elle gardait farouchement sa marmite en argile, comme si elle contenait plus que de la nourriture, comme si c'était une frontière qui séparait sa lignée de celle d'Helena. Parfois, Monsieur Olo mangeait dans la marmite de Mama Martha par devoir, mais son cœur appartenait au repas d'Helena. Cela ne faisait qu'alimenter le ressentiment de Mama Martha. Un après-midi étouffant, Mama Martha attacha fermement son pagne et porta un panier au marché du village. Elle passa devant les marchands d'ignames, devant les poissonniers avec leurs tilapia frais, jusqu'à ce qu'elle atteignît l'extrémité tranquille du marché où les herbes et les racines étaient vendues. Là était Asinoa, le vieux guérisseur, connu pour sa connaissance des plantes et de leur pouvoir caché. Les yeux de Mama Martha s'agitèrent avant qu'elle ne s'assît sur le tabouret bas en face de lui. Baissant la voix, elle dit, « Bonhomme, je ne dors pas bien la nuit. Mes yeux restent ouverts, ma tête est lourde. Donnez-moi des herbes qui m'apporteront la paix. » Le vieil homme caressa sa barbe grise pensivement. « Vous n'êtes pas la première à vous plaindre d'insomnie. Je vais vous donner un mélange de feuilles et de racines. Faites-les bouillir dans de l'eau et buvez avant de vous coucher. Le sommeil viendra facilement. » Mais Mama Martha n'avait aucune intention de boire les herbes elle-même. Alors qu'elle payait et glissait le paquet dans son panier, ses lèvres se courbèrent en un sourire qui n'atteignait jamais ses yeux. « Ce n'est pas moi qui dormirai, » pensa-t-elle sombrement, « mais qu'Helena. Ce soir, elle boira cette infusion et elle ne bougera pas pendant qu'on lui enlèvera sa gloire. » Lorsque Mama Martha rentra à la maison, elle portait le masque de la fatigue, soupirant comme si le marché l'avait épuisée, mais dans son cœur, elle débordait d'anticipation. Elle s'imaginait déjà le sol jonché de mèches des longs et beaux cheveux d'Helena et sa fille Martha riant de triomphe. Cette nuit-là, un plan cruel fut mis en marche, déguisé sous la vapeur innocente d'une infusion d'herbe. Alors que les ombres du soir s'étiraient dans la cour, Mama Martha et sa fille Martha se rassemblèrent dans la cuisine. Elles allumèrent le feu, placèrent la marmite en argile sur les flammes et versèrent les herbes que le guérisseur avait données. Les feuilles dégagèrent un arôme âcre, leur odeur assez forte pour piquer le nez.
Martha remua avidement, ses yeux brillants de malice. Ça va marcher, maman, murmura-t-elle. Oui, répondit fermement Maman Martha. Au moment où cela passera dans son sang, elle s'enfoncera dans un sommeil que même un bruit ne pourra briser. C'est là que nous frapperons. Lorsque le mélange fut prêt, elles le versèrent soigneusement dans une calebasse et la portèrent au salon où Monsieur Hulot se reposait après une longue journée. Ses yeux fatigués s'illuminèrent lorsqu'il les vit ensemble. « Maman Martha, Martha, dit-il chaleureusement, qu'avez-vous préparé cette fois ?» Maman Martha baissa les yeux, feignant l'humilité. « Mon mari, ce n'est pas grand-chose, juste des herbes du marché. On dit que presque tout le monde dans le village les boit pour la bonne santé. Elle nettoie le corps et fortifie le sang. » Elle fit une pause, puis ajouta doucement, « Je veux la paix dans cette maison. Je sais que si je la donne moi-même à ta fille, elle pensera que je lui veux du mal. Mais si tu la lui donnes, elle l'acceptera. Elle te fait confiance. S'il te plaît, laisse-nous lui montrer que je veux le meilleur pour elle. » Ces mots dégoulinaient de fausse gentillesse, masquant le venin en dessous. Monsieur Hulot étudia son visage. Pendant des années, il avait prié pour l'unité dans son foyer, pour la fin des guerres silencieuses entre sa femme et son unique enfant. Un soupir las s'échappa de ses lèvres. Peut-être que c'est le changement dont nous avons besoin, pensa-t-il. D'un hochement de tête, il accepta la calebasse. Plus tard ce soir-là, Helena revint du ruisseau, ses mains brillantes d'eau et son pagne humide d'avoir porté la lourde marmite. Elle la posa et sourit à son père qui l'attendait sous la lueur de la lanterne. « Helena, ma joie !» dit-il gentiment, soulevant la calebasse. « Tiens, bois ceci avec moi. Maman Martha l'a rapporté du marché. On dit que c'est pour la bonne santé. Je l'ai déjà goûté moi-même. » Sa voix n'était que douceur et réconfort. Et Helena, ne voyant aucune raison de douter, accepta la calebasse. « Si vous l'avez pris, père, alors je le prendrai aussi, » dit-elle, l'apportant à ses lèvres. Le liquide amer lui brûla la langue, mais elle l'avala courageusement. Martha, tapie dans l'ombre, sourit narquoisement. Elle et sa mère n'en avaient pas bu une seule goutte. La nuit s'insinua lentement sur le village. Les grillons chantaient et la lune projetait une lueur argentée sur la cour. À l'intérieur de leurs chambres séparées, le père et la fille sombrèrent dans le sommeil. Mais ce n'était pas un sommeil ordinaire. Il était lourd, non naturel, les entraînant vers le bas comme des pierres coulant dans une rivière. La maison était silencieuse. Si silencieuse en fait que lorsque Maman Martha poussa la porte d'Helena, les gonds semblèrent crier dans le calme. Elle entra. Martha ferma derrière, tenant une petite lampe à huile qui vacillait contre les murs. Là était Helena, sa longue et glorieuse chevelure se répandant sur la natte, captant la lumière de la lampe comme des fils de soie. Elle ne bougeait pas. Ses respirations étaient profondes et régulières. Les lèvres de Maman Martha se retroussèrent en un sourire. Elle glissa la main dans son pagne et en sortit les ciseaux aiguisés qu'elle avait cachés. Le bruit métallique des lames s'ouvrant et se fermant remplit la pièce, glaciale dans le silence de la nuit. « Maintenant » murmura-t-elle. Martha approcha la lampe plus près, ses yeux brillants de satisfaction. Coupe cruelle après coupe cruelle, elles coupèrent les cheveux qui avaient été la couronne d'Helena, sa gloire, sa fierté. Les mèches tombèrent en tas autour d'elle, couvrant le sol comme des sacrifices dorés. Martha gloussa doucement, étouffant sa joie. « Enfin, murmura-t-elle, la princesse n'est plus. » Quand elles eurent fini, la tête d'Helena était nue, dépouillée de sa beauté, mais elle dormait toujours, inconsciente de la trahison. Maman Martha rassembla les cheveux tombés dans un panier, son cœur gonflé de triomphe. « Voyons maintenant si le prince l'appellera encore belle, » dit-elle froidement. Et dans l'obscurité de cette nuit, pendant que le monde dormait, l'envie avait frappé son coup le plus cruel. La première lueur de l'aube se glissa doucement dans la chambre d'Helena, peignant les murs de traînées d'or. Les oiseaux commencèrent leur chant, et les coqs du village chantèrent en chœur. Helena s'agita, ses cils s'ouvrant en battements. Elle bâilla, s'étira et instinctivement tendit la main pour repousser ses cheveux de son visage, mais ses doigts ne rencontraient rien. Sa main se figea. Elle frotta à nouveau, son cœur bondissant. Au lieu des mèches douces et soyeuses qu'elle aimait, elle sentit seulement la douceur de sa peau. La confusion se répandit sur son visage. Lentement, tremblante, elle s'assit. Ses yeux se posèrent sur le panier dans le coin. Son souffle se coupa dans sa gorge. Là, empilés dans une moquerie cruelle, se trouvaient ses longs cheveux glorieux, les cheveux qui avaient jadis scintillé comme du soleil tissé, coupés sans vie,
jetées dans un panier comme des mauvaises herbes jetées. Un son se déchira de ses lèvres, aigu et perçant. Non. Le cri résonna dans la cour, effrayant même les oiseaux qui s'envolèrent. Monsieur Hulot se précipita hors de sa chambre, la panique dans les yeux. Mama Martha et Martha vinrent aussi, mais au lieu de l'inquiétude, des rires bouillonnèrent dans leur gorge. Helena trébucha vers le panier, serrant les cheveux coupés dans ses bras comme un enfant mourant. Les larmes coulaient sur son visage. « Pourquoi? Pourquoi les dieux me puniraient-ils ainsi ?» cria-t-elle. Mama Martha croisa les bras, ses yeux brillants de triomphe. « Les dieux t'ont enlevé ta gloire, » ricana-t-elle. « Oui, renchérit Martha, applaudissant moqueusement. « Tu n'es plus rien qu'une mascarade qui te regardera 2 fois. » Elle se pencha en riant, sa voix aiguisée comme du verre brisé. Les sanglots d'Helena emplirent la pièce, sa douleur insupportable. Son père resta figé, le cœur brisé, partagé entre la fureur et l'impuissance. Mais avant qu'il ne puisse parler, Helena s'échappa. Elle s'enfuit à travers la cour, pieds nus et pleurant, courant aveuglément jusqu'à ce que la cour soit loin derrière elle. La rivière était calme, ses eaux scintillantes sous le soleil matinal. Helena s'effondra sur la berge. Son corps secouait de sanglots. Elle porta ses mains à sa tête nue, se balançant d'avant en arrière tandis que le chagrin se déversait d'elle comme un torrent. Elle regarda son reflet dans l'eau et recula. La fille qui la fixait n'était pas l'Helena que les villageois louaient. Ses cheveux, sa couronne, sa gloire avaient disparu. Elle se reconnaissait à peine. « J'aimerais que ma mère soit encore en vie, » murmura-t-elle, sa voix se brisant. « Quelle était mon offense pour que les dieux me dépouillent de ma beauté dans la nuit? N'ai-je pas assez souffert ?» Ses cris s'élevèrent dans l'air matinal, portant son angoisse à travers la rive tranquille. Puis elle sentit une chaleur. Une main ferme mais douce se posa sur son épaule. Elle se raidit, ses larmes s'arrêtant un instant. Lentement, elle se retourna. Derrière elle se tenait un jeune homme grand et large d'épaules, ses yeux doux de compassion. Ses vêtements étaient simples, ne donnant aucun indice sur son identité, mais il y avait une force tranquille en lui qui le distinguait. « Pourquoi pleures-tu si amèrement ?» demanda-t-il, sa voix grave mais apaisante comme de l'eau coulant sur des pierres. Helena baissa les yeux, honteuse. « Parce que j'ai perdu la seule chose qui me rendait belle, » murmura-t-elle. « Mes cheveux, ma gloire, maintenant je ne suis rien. » Le jeune homme s'agenouilla à côté d'elle, lui soulevant le menton pour que leurs yeux se rencontrent. Son regard ne faiblit pas, même en voyant sa tête nue. Au lieu de cela, de l'admiration y vacillait, une sorte qui perça son chagrin. « Ne dis pas de tels mensonges, » dit-il fermement. « Même sans tes cheveux, ta beauté brille plus fort que le soleil lui-même. Les cheveux ne sont qu'un ornement. Ce que tu portes en toi, cela ne peut pas être coupé. » Ces mots la hurirent. Pour la première fois depuis son réveil, elle sentit une lueur d'espoir. Elle l'étudia, ses yeux stables, sa présence calme, et quelque chose dans son cœur lui murmura qu'il disait la vérité. Elle ne savait pas qu'il était le prince Adirka, l'homme même dont la décision façonnerait son destin. Pour elle, il n'était qu'un gentil étranger au bord de la rivière. Pourtant, à cet instant, elle se sentit moins seule. Lorsqu'elle revint au village, cependant, la gentillesse était rare. Des murmures la suivaient partout où elle marchait. Des hommes qui l'admiraient autrefois se détournaient avec pitié. Les femmes faisaient claquer leur langue. Les enfants qui chantaient autrefois ses louanges se moquaient maintenant, tournant autour d'elle avec des chants cruels. « Mascarade, mascarade !» chantait-il, riant en tirant sur des masques imaginaires. Martha et ses amis menaient le ridicule, leurs rires aigus et impitoyables. « Ne pense même pas à aller au festival, » se moqua Martha bruyamment. « Le prince s'évanouirait à ta vue. » Le cœur d'Helena sombrait de plus en plus chaque jour. Elle commença à se demander si elle n'était pas vraiment maudite, mais le jeune homme qu'elle avait rencontré au bord de la rivière, la visitant toujours en secret, refusa de la laisser abandonner. Un soir, il lui prit les mains dans les siennes, ses yeux brûlants de détermination. « Tu dois me promettre, dit-il, que tu iras au festival. Même si le monde se moque de toi, même si tu te sens seule, tu dois te tenir droite. Promets-le-moi, Helena. » Ces mots portaient un poids qu'elle ne pouvait expliquer. Avec des lèvres tremblantes, elle murmura « Je promets ». Pendant ce temps, Monsieur Hulot luttait avec sa conscience. Il revoyait les événements dans son esprit, les herbes apportées par Mama Martha, son insistance à ce qu'il les donne à Helena, l'étrange lourdeur de son propre sommeil cette nuit-là.
La vérité lui apparut comme un coup de marteau. Elles avaient tout comploté. Sa femme et sa belle-fille avaient trahi sa fille bien-aimée. Il serra les poings dans l'angoisse. « J'aurais dû la protéger », murmura-t-il. Mais il attendit son heure, attendant le moment où la vérité ne pourrait plus être niée. Le jour du grand festival arriva, et le palais était animé de couleurs et de sons. Les tambours grondaient, les flûtes chantaient, les danseurs tournaient dans des pagnes lumineux. Les jeunes filles se rassemblaient dans leurs plus belles tenues, leurs cheveux tressés et ornés de perles et de coraux, chacune rayonnante d'anticipation. La foule s'épaissit, les villageois se pressant pour apercevoir le spectacle. Les mères murmuraient des prières pour leurs filles. Les pères se vantaient tranquillement. Et puis vint Helena. Elle marchait lentement, la tête nue, le cœur battant tandis que des rires moqueurs ondulaient à travers la foule. Pourtant, elle tint sa promesse. Elle se tint parmi les jeunes filles, tremblante mais inébranlable. Les murmures s'intensifièrent. Pourquoi est-elle venue? Regardez sa tête. Honteux. Mais le prince Adirka avança, sa présence réduisant la cour au silence. Sa voix résonna stable et impérieuse. « J'ai prié les dieux, commença-t-il, pour qu'ils aillent devant moi et marquent mon épouse. J'ai demandé un signe, quelque chose qu'aucun homme ne pourrait confondre. Toutes nos jeunes filles ont de longs et beaux cheveux, mais j'ai demandé que les dieux dépouillent ma véritable fiancée des siens afin que je puisse la reconnaître facilement. » Des ahurissements balayèrent la foule. Puis, d'un pas mesuré, il dépassa les jeunes filles aux mèches flottantes, allant directement vers Helena. Il prit sa main tremblante, la leva haut et déclara « C'est elle, ma fiancée, ma reine. » La cour éclata en cris de stupéfaction. Monsieur Holo pleura ouvertement, la fierté inondant son cœur. Helena resta figée, des larmes brillant dans ses yeux, non plus de chagrin, mais de joie et d'incrédulité. Mais Mama Martha et Martha ne purent le supporter. Elles se précipitèrent, le désespoir dans leur voix. « Non !» cria Mama Martha. « Ce ne sont pas les dieux qui lui ont pris ses cheveux, c'est nous. Nous lui avons donné des herbes pour qu'elle dorme et nous l'avons rasée nous-mêmes. » La foule haleta, puis rugit d'indignation, méchanceté, jalousie, cruauté. Des voix tonnèrent en condamnation. Monsieur Holo s'avança, le visage lourd de chagrin. « C'est vrai, admit-il. Elles ont tout planifié. J'étais aveuglé, mais maintenant je vois. » Le roi, le visage sombre de colère, se leva de son trône. Il leva son sceptre, sa voix tonnant. « Une telle méchanceté ne peut rester parmi nous. Garde, chassez-les immédiatement. » Les gardes saisirent Mama Martha et Martha, les traînant tandis que les villageois se moquaient et crachaient. Leurs cris de protestation furent noyés par la fureur du peuple. Devant la foule, Helena se tenait avec le prince. Les moqueries de honte s'étaient transformées en chants de célébration. Sa tête nue, autrefois moquée, brillait maintenant comme une couronne d'honneur. Monsieur Holo s'agenouilla devant sa fille, les larmes coulant. « Mon joyau, dit-il, la voix tremblante. Ta gloire n'a jamais été dans tes cheveux. Elle a toujours été en toi. » Le prince Adirka plaça une couronne doucement sur sa tête, ses yeux ne la quittant jamais. « À partir de ce jour, tu n'es pas seulement ma fiancée, dit-il. Tu es la lumière de ce royaume. » Et tandis que les tambours grondaient et que le peuple applaudissait, Helena sourit enfin. Un sourire n'est non pas de sa chevelure ou de parure, mais de l'amour qui voyait au-delà des apparences. Et ainsi, Helena et le prince Adirka vécurent heureux pour toujours.